Tegelikult liikumine mõjutab meie une kvaliteeti päris mitmel viisil. Esiteks väheneb magama jäämisele kuluv aeg, ehk siis me lihtsalt uinume kiiremini. Ja teiseks pikeneb sügava une kestus. Ja sügav uni on just see uni, mida siis meie keha kasutab sellisteks parandusprotsessideks ja ka oma immuunsuse tõstmiseks. Ja kolmandaks me lihtsalt siis ärkame ka öösel vähem üles ja see aeg, mis kulub uuesti magama jäämisele, on lühem. Ja võib-olla üllatav on see, et tegelikult sellise nii-öelda unerohuna mõjub paremini just selline tempokam liikumine. Et umbes pool tundi sellist tempokat liikumist päevas, aga kui magama jäämisega on raskusi, siis tasuks pigem planeerida päeva esimesse poolde.